Nyt kõik teed on kasetooste, tuud valge ja valge mustad mustrid sees. Ning need viis kaske keset kirgas lagedust on viis lahusteed samasse võrasse. Veel on seal lehti, juba on seal lund, lumi juba langes, leed ei jõudnud veel. Korraks kokku lageduse kohal said teele saatja ja teele mineja. Teele saatja valge ja valge, teele mineja mustaks mustriks sees.